Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo kaba dunsanak? Mudahan sehat salalu, panjang umua, murah rasaki, dilancarkan sagalo urusan di Allah naknyo. Panek kito carito bagara sanak, kito buek carito serius kini lai. A carito serius sanak? Dunia ko samantaro sanak, akhirat salamonyo sanak. Jadi, jan talalu balabiahan mamikian pakaro dunia sanak. Basi sanak, abih dek ula makan karek, manusia tu sansai dek ulah pikirannyo sandiri sanak. Apolagi pikiran itu didasari oleh hawa nafsu. Nauzubillah. Ujung-ujungnyo manghalalkan sagalo caro sanak. Kalau dunia sanak kaja sanak, pasti sanak dak dapek doh. Kalau lah dapek mah sanak, pasti dak banyak. Kalau sanak dapek banyak, pasti sanak dak pueh. Kalau sanak pueh, pasti ndak kekal. Ndak ka batahan lamo doh sanak. Ndak ka sanak baok mati doh. Ha, picayolah. Tapi kalau akhirat sanak cari, sanak kaja, pasti sanak dapek. Kalau sanak dapek, pasti banyak. Kalau nyo lah banyak sanak, pasti sanak pueh. Alah lah pueh sanak, pasti abadi. Nah, itu janji Allah mah sanak. Masya Allah. Jadi mah sanak, banyak sanak dapek kini, alhamdulillah, mudahan berkah. Saketek sanak dapek ari kini, alhamdulillah, mudahan di akhirat nanti indak banyak pulo hisabnyo doh, indak lamo hisabnyo doh sanak. Nah, jadi mah sanak, kok ado balabiah, babagi. Kok ndak bisa babagi jo harato sanak, babagi jo pola pikia. Kok ndak bisa babagi jo pola pikia mah sanak, jo tanago. Kalau ndak bisa jo tanago mah sanak, jo doa sanak. Nah, jadi syukuri sajo apo adonyo sanak. Jan sampai di dunia kito lah susah, di akhirat kito mandarita lo lai. Nauzubillah. Nah, baa kiro sanak, lai suai tu sanak? Kalau suai, cubolah sanak komen. Itu nasihat untuak ari kini sanak, terkhusus untuak diri ambo. Kalau ado salah dari ambo sanak, ambo mohon maaf. Mudah-mudahan sanak dalam keadaan bahagia sadonyo. Lain waktu kito batamu baliak sanak, insya Allah, jo carito bagara, jo carito nasihat lainnyo. Sekian dulu sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.